Kua tīmata anō te ngotea o te hinu i te kaipuke Rina. Nō te poupoutanga o te rā i muri mai i ngā whakamātautau i tīmata anō ai te ngotea o te hinu nei. Tokoiwa ngā kaimahi kei runga i te waka i tēnei wā tonu nei. E 6,000 ngā kaitūao kei tātahi, hei aha hei whakapai ake i ngā takutai moana. He ai anō hoki ki ngā whakamārama kei te pai tonu te hanga o te waka, kāre anō he hinu hou kia maringi noa mai. Heoi, kua tae te parahinu me ngā ipu ki te rohe whānui o Te Tai Rāwhiti. Ko Tauranga Moana me ōna rohe tata, te ākau o Waihau i Te Whānau-a-Apanui, me Te Araroa i Ngāti Porou ngā wāhi e hinutia ana i tēnei wā nei. I haere atu a Ngāhuia Wade ki te kōrero ki ngā whānau o Te Whānau-a-Apanui. Ko ngā waihotanga mai o ngā ipu o te waka Rina kua pae mai ki Waihau i Te Tai Rāwhiti. Ka kite tonu koe arā e pango nei te hinu. Ana e kītia nei te Pākehā he polystyrene. Ana. Ahakoa ngā whakatūpato ki te tangata kia kaua te pā ā-kiri atu ki te hinu, hei aha rā mā Bill Green o te haukāinga. Te wairua kei roto i a mātou ināianei me, me kī pea, kei te, kei te mamae, mamae a tēnei mahi. Oh, he kino tēnei mahi. Ki Raukōkore, e toru ngā reanga o te whānau Stirling e kohi rāpihi ana i tō rātou takutai moana. E whā ngā rā e tītoitoi ana te kāwanatanga, ā, kua pahū mai i runga i te takutai o te kāwana, o Te Whānau-a-Apanui ināianei. He aha ō tohutohu ki te kāwanatanga e whā? Me whakatikatika rātou wā rātou mahi. He piko he tohu, he piko he tohu, e whakahē ana i te kāwanatanga me tana tuku raihana mō te tirotiro hinu. Koinei ka kitea te hē o te kāwanatanga. I huitia e Apanui tēnei kia kouou tēnei mai tae mai ki roto i Apanui. Kei te kī rātou, pai noa mā rātou e whakatika. Nē, mā rātou e whakatika. But kei te kī mātou, kare rātou kaha te whakatika tēnei. Ko te whakapono a te hau kāinga, he tīmatanga noa iho tēnei. Ngahuia Wade, Te Karere. Kei te tino whakararu te parekuratanga o Rina i ngā mahi hiika a ngā iwi noho takutai moana. I piki ake a Rapaera Tāwhai ki runga waka i te rangi nei ki te korero ki te hunga kua raru. Ahakoa marino ana nā wai o Taurana Moana, kei te pōteretere kē nā whakaaro o tēnei uri o Te Whānau-a-Apanui inā tūkinotana kua pā mai ki a rātou i ēnei rani kua pahure ake nei. Had to put that all on hold, largely because, I mean, with the exclusive zone, we've got to steam, uh, added costs to steam right around the, the, the area out to May Island and down across, uh, down towards White Island. Kua kore a Willie e āhei te taraiwa i tōna waka inā kua whakatapua te huarahi haere ai rātou. Kua mate te kimi kāpene hou kia haere huri rauna rānō ka tae ki tō rātou wāhi ika ki te kaha. Koinei tāna i te rani nei he tiro ake mēnā kei tēnei kaitaraiwa nā pukena ki te whakahaere i ō rātou waka. I've got to employ somebody that's got a a bigger ticket now so to get me outside some areas so you know it's another added cost. Ko te tikana ka haere pērā kē te waka o Te Whānau-a-Apanui tōtika atu ki te moutere o Mōtītī. Enari nā tēnei āhuatana me haere whaka-te-uru kē, kātahi ka huri rauna ki te rāwhiti. Oh yeah, our fuel costs, I mean, just go up. I mean, to do the the trip to, say, White Island now, it would take us an extra 3, 4 hours. ā, just one way. Inanahi nei i kitea ētahi ipu ki nā takutai o Te Whānau-a-Apanui, ko tā rātou āwanawana ināianei mēnā kua tae atu te hinu anō hoki. Certainly in the crayfishing will be, you know, I mean, it's a huge loss to them. Um, our, uh, for, for us and for them on their wet fish, uh, they, they lie in the same position as we do. Enari mō tēnei toa hoko kai ki Taurana, kua whai painga kē i tēnei āhuatana. We've definitely picked up fish sales, fresh fish sales, and um, when our boat, our boats are going quite past the, what's going on. Hei tā Willie anō, kāre e taea te aha, me haere tonu nā mahi ahakoa nā wanawana. Rāpara Tāwhai, Te Karere. Pērā i ngā kaihiika rā, kei te tino āwangawanga ngā whānau o ngā takutai moana o Te Tai Rāwhiti, kei kino tā rātou māra kai moana i te hinu. Te whitinga mai o te rā, ko te takahi nā one o Te Araroa te mahi nui ki ēnei uri o Ngāti Porou. Ahakoa he kōpata noa ki roto i Te Moana nui a Kiwa, he whānui ake te māharahara. Engari ko ngā rāpihi, ko ngā rāpihi, ko ngā hamuti, pūhia mai e te hau, anei, ki ō mātou moana. Ko te āwangawanga nui o mātou, o Matakāoa, te rohe pōtae o Matakāoa, tae noa atu ki Whangaokino, mēnā ka taea te paruparu te tae mai, ā, kāre kore, ākuni pea ka puta mai te hinu. Koinei nā maramara kōmāmā e whārikihia ana e te hinu kua kawea mai e nā amotai o te moana a Toi ki tēnei pito o te motu. Hei tā rātou anō he tohu tēnei ki te kāwana mō tā rātou tū porotēhi ki te tuku i nā kamupene keri hinu ki ō rātou moana. Ko te kāwanatanga pōturi rawa koutou, kia mataara koutou, hēkia ko tae mai te te paruparu ki tō iwi, ki roto i ō kāpata kai. I tukuna mai e te Atua ki a mātou, hei tiaki mā mātou. Hoi anō kei te tūkinongia e tauiwi, anei rā. Kua neke atu i te rua wiki e raru ana tēnei kaipuke ki konei. Mai tērā wā, ko nā whakatau tata ki te 88 nā paepae kua ngahoro mai i te Rena. Ko ētahi kua kitea, ko ētahi ko wai ka mōhio ka tau mai ki konei. Engari ko te tino mataku, he 35,000 tana hinu kua maringi ki roto i te moana. Kei hea te mutunga mai mō nā hinu kei roto tonu i te kōpū o te kaipuke. E kore te kāwanatanga e taea te kaupare atu i ngā, i ngā paruparu, i te, mēnā ka aitua te, te kēri hinu, rā. Ahakoa tērā, kei te nākaunui tonu nā kaiwhakatika i tēnei maikiroa. Whai muri ake i te tina nei, ka tīmata anō nā mahi note hinu mai te Rena ki nā taika o te Awanuia. Tini Molyneux, Te Karere. Tata ki te 400 ngā kaitūao kua hono atu ki Te Rūnanga o Ngāti Ranginui, mei kore noa e tūpono ka taea e rātou te hinu kua pae ki uta te opeope ake. He ai ki ngā kaiwhakahaere kua whakakotahi ngā iwi o Tauranga Moana ki te pakanga ki tēnei parekura nui e haehae nei i ō rātou takutai moana. Do you need any hands or have you got enough hands? Kotahi te whāinga matua a tēnei rūnanga, ki te whakatika i te hinu. Ia rā, ia rā, ka haere mai ngā tangata ki konei, ā, a te iwa karaka o te ata, ia rā, ka haere mai nei ki te whakarongo mai ki ngā kōrero nui o te wā. Tata ki te 400 ngā kaiāwhina kua hono mai ki te rūnanga. Ko tā rātou e kimi nei, He kai, he wai, me te wairua pai. Ā, tino hīkaka rawa atu te mahi o ngā tangata i haere mai nei ia rā, ia rā. E, ehara tēnei mō ngā Māori anake. Ā, kei te kitea mātou ki te, te tokomaha o ngā tangata nō ngā hau e whā e haere mai nei ki konei. Ko Jason Ake o Tauranga Moana kai te Whanganui-a-Tara e mahi ana. Kei te hoki tonu au ki te kāinga, ki te awhina atu i a te hunga kāinga. Ehara i te mea ko āna uri anake kai te kōkirihia e te rūnanga. Why did I come down here to, uh, to give back. To give back pretty much. Ko te kōrero o tō tātou CEO i tēnei wā, me whai hanga koutou ki tēnei, ki tēnei kaupapa, waiho tō mahi matua ki te taha i tēnei wā. Tae noa ki te wā ka whakatikangia te takutai moana, koinei te mahi nui a tēnei rūnanga. Ngāhuia Wade, Te Karere.